Ten plac łączy dwie zbrodnie. Musimy o tym pamiętać i oddać zoca tym wszystkim, którzy tutaj spoczywają. A ze mną jest Tomasz Wrona, lokalny historyk, który jest specjalistą od kosztów i zaroski nam to wszystko wyekleruje. W to czerwcowe popołudnie witam was Rostomili ze Dziećkowic. A Byda dzisiaj realizował trzecią tajla filmu o Mysłowicach. Toż nie ino Dziećkowice, no ale od tej sztattajle napoczynamy. A zobaczycie dzisiaj zaś mocka zwiedownych placów, mocka fajnistych historyjów. Jademy. Dzisiejszy film jest kontynuacją pierwszego i drugiego tajlika o Mysłowicach. Pokorza wam tutaj Wesoła, Kosztowy, Dziećkowice, Ławki, Larysz i Morki. Wesoła powstała we XVIII stuleciu. Od tego czasu przynależała do księstwa pszczyńskiego, a nie skorzej do Krystu Pszczyńskiego. W 1954 roku Wesoła dokuplowano do Krystu Tyskiego. W latach 1962-75 była samodzielnym miastem. Od 1975 roku Wesoła jest sztattajlą Mysłowic. Dziećkowice po raz pierwszy są wspominane w 1287 roku. W latach 1973-1975 były w gminie Imielin. Potem krótko, od 27 maja do 31 grudnia 1975 roku były tajlą Tychów, a od 1 stycznia 1976 sztattajlą Mysłowic. No i starsza wzmianka o kosztowach pochodzi ze 1391 roku, a w latach 1945-1954 były siedzibą gminy Kosztowy. W latach 1954-1972 gromady kosztowe. Od 1973 roku były w gminie Wesoła, a od 1975 włączony zusammen ze tą gminą do Mysłowic. Place dzisiejszych ławek w 1973 roku wyłączono z Lędzin i włączono do miasta Wesoła. Sztattajla powstała w 2015 roku z placów Krasów i Wesołej. Zaczątków Larysza trzeba upatrywać w XIX stuleciu. W 1880 roku, zusammen ze Morgami i Hajdowizną, kolonio Gabe Karl, to jest dzisiejszy Larysz, dokuplowano do Brzezinki i zmajstrowano gmina Birkenthal. Kero dokuplowano do Mysłowic w 1951 roku. W Dziećkowicach stoi kościół Wszystkich Świętych, neogotycki z 1888 roku. Zaprojektowany od słynnego śląskiego architekta Ludwiga Schneidera, o którym już rozprawiał przy tajliku, jakże był we Wirku, we Kochlowicach, bo on mocka śląskich kościołów i nie ino kościołów zaprojektował. A co to było wcześniej? Dwa drzewiane kościoły. Ten drugi drzewiany kościół ufundowany był od słynnej familii, która tutaj między innymi na Śląsku zasiadła familiota, pochodziła ze Italii, a była to familia Pinocci. Dzisiaj znamy ta familia jako Pinocy, nazwisko familijne miano zesławinizowane. I ja znam takiego jednego Pinocego. Jeśli mnie ogląda, to pozdrowię. Place dzisiejszych Mysłowic są związane z moją familią, po czym już wam gadał przy pierwszym tajliku, przy drugim tajliku. Tutaj we Dziećkowicach mój upa Franz Lipiński został załadowany we cuk i po tych glajzach wywieziony na zachód do sowieckiej zony okupacyjnej nieskorniejszego NRD, no ale wtedy jeszcze nikt nie wiedział, jak to będzie. Czemu tam? No do lagru. A czemu do lagru? No bo był Ślązokiem. Ktoś powiedział ze sąsiadów, że on go w chałupie po śląsku i bez to go wywieziono. Tam zginął. Szajbnięto, że spod ze drabiny. Jak było richtig, nie wiadomo. Skąd to wiem?
od takiej ciotki dalszej. Myślę, że we każdej familii jakiś Beispiel, tragedie górnośląskiej je. Ino trzeba troszkę posznupać. Sumy we Kosztowach, a ze Kosztów pochodzi moja familia. Tak genau narodził się tu mój upa Jork Handy. A czemu tukej? No bo moja prauma, jego matka Elza Lipińska pochodziła stąd. Nie skorzej to się pomieniło i teraz już tu nie mam familię. No, mono i jakieś lipińskie albo handy są. No ale nie wiem, nie mam z nimi kontaktu. A handy przybyli ze Lędzin, tutaj nieodległych, to praupa był tam, że godą kupnijcie się do tajlika o Lędzinach. Księstwa śląskie od 1194 roku były nieprzynależyte i de jure taki stan do 1815 roku się utrzymywał. No ale nie tak samo było ze Kosztowami, w których my są. A ze mną jest Tomasz Wrona, lokalny historyk, który jest specjalistą od Kosztów i zaroski nam to wszystko wyekleruje. Dzień dobry Państwu. W roku 1391 tak się trafiło, że Kosztowy trafiły pod władzę biskupów krakowskich. Pierwej my należeli do księstwa opawsko-raciborskiego i tam rządził książę, który się nazywał Hanusz II Zielezny, albo w polskiej literaturze go nazywałem Jan II Żelazny. I książę Hanusz był bardzo nerwowy i on rok przód napadł na wsie biskupów krakowskich, popolił, pomordował, a że biskupy się wkurzyli, to go oddali do sądu. I sąd nakazał temu książę oddać w zamian za zniszczone wsie w Małopolsce swoje na Śląsku. I tak się trafiło, że 23 sierpnia 1391 roku książę zrzekł się tych ziem, ale co ciekawe, dodał jeden dziwny zapis, że się zrzekł też praw książęcych. I to spowodowało, że tak naprawdę te nasze miejscowości, bo to nie ino Kosztowy, ale sąsiedni Chełmi i Mieleń, znodły się w bardzo dziwnej sytuacji, bo znodły się w takiej sytuacji, że tak naprawdę naszym królem, naszym panem został biskup krakowski. I nie przynależały Kosztowy ani do Polski, ani do wyłączyli je z księstw śląskich, a nie włączyli do Polski, bo biskupy krakowskie nie składali hołdu lennego królom polskim. W związku z tym przez kupasetek lat te nasze miejscowości, bo kupasetek praktycznie do XVIII wieku. Także czytał, że w 1818 roku te ostateczne to na sam koniec, kuplowanie z Prusami, ale teraz najlepsze jest w tym wszystkim to, że cały czas była stabilna sytuacja tych miejscowości. Zawsze każdy biskup krakowski był tu panem, rządził się jak chciał, nawet mieli dwór dość taki wielki w Imieliniu. Jeden z biskupów na stałe nawet tu mieszkał w XVII wieku, jak były wojny w Polsce. No i tak przyszło, że dopiero w wieku XVIII, jak Śląsk przyłączył do swojego królestwa król pruski Fryderyk II Wielki. On zaczął się interesować, co jest grane. Czemu jest tak, że cały Śląsk do niego należy, no poza tym austriacką czyszczą na południu, a te czyście nie. No i w związku z tym zaczął najpierw dyskutować z biskupami, ale biskupy nie bardzo chcieli, no zawsze tak było. Co prawda pod koniec Habsburgów w 1730 roku też się trafiło, że się Habsburgi o to zapytali, ale zanim im biskupy zdążyli odpowiedzieć, zanim zdążyli powyjaśniać, no to wybuchły wojny śląskie. No i po wojnach śląskich król się znerwował, ten pruski, i zajął te wsie. Tu przyszły wojska pruskie, ale nie na długo, bo po tym jak Polska podpisała sojusz z państwem pruskim w okolicach Sejmu Wielkiego, to już były lata przełom 80. i 90., to się okazało, że wojska pruskie się stąd wycofały. Ale w międzyczasie doszło jeszcze do takiej sytuacji, że Sejm Wielki uchwalił, że wszystkie dobra biskupów krakowskich będą upaństwowione. No i tak się Kosztowy stały częścią skarbu państwa, ale jak przyszli tu lustratorzy biskupów, nie biskupów króla polskiego, spisali kosz do deska, kosz do beczka, kosz do chałupa i się okazało, że za każdym razem pisali, że Kosztowy to wieś poza Królestwem Polskim położono.
Czyli coś jest ciekawe, nawet oni to uznawali, bo u biskupów każdy zapis się zaczynał od tego, że kosztowy to wieś extra regnum położony, czyli poza królestwem, jak się patrzy z Krakowa, to poza królestwem polskim. Ja. No i tak przyszło, że ten moment to jest taki pierwszy moment, kaj nos włączyli jakby do Polski, ale zaś na zasadach, że my byli poza królestwem polskim, a ino do Skarbu Państwa my należeli jako w pewnym sensie eksterytorialne miejscowości. Ale jak wybuchło powstanie kościuszkowskie w Polsce, tak tu przyszły nas od wojska pruskie. No i po trzecim rozbiorze postanowili Prusy, że jednak te ziemie zostaną u nich, że już jak jest z Polską definitywny koniec, to nie ma co się targać. 2 lata później, w 1797, kazali chłopom kosztowskim i mielińskim i chełmskim podpisać homagium, czyli przysięga w kościele w Chełmie. Ja miał ten dokument w ręce, no to niestety samymi krzyżykami podpisowali. Żaden tu nie poradził jeszcze pisać i czytać, nawet ci, co byli wójtami, sołtysami i takimi ważnymi ludziami tu w naszej wsi i w sąsiednich, ale długo ta władza pruska nie była, bo się okazało, że zaczęły się wojny napoleońskie i w 1807 roku przyszła tu armia Napoleona. I jak przyszła armia Napoleona, tak całe księstwo siewierskie, które też do biskupów krakowskich należało, i te 3 wsie włączyli jakby do tego księstwa siewierskiego i Napoleon swojemu marszałkowi Lannesowi oddał te wsie pod władanie. Nie? Wyłączył je z ziem pruskich i je dał pod władanie marszałkowi Lannesowi. Ale zaś za długo nie rządził, bo on rok potem umarł, zginął właściwie na polu bitwy. No i przyłączyli wtedy wszystkie te 3 miejscowości razem z księstwem siewierskim do księstwa warszawskiego. I to są jedyne wsie śląskie, Kiedy które były w należały księstwie przez warszawskim. krótki czas w księstwie Brawo. warszawskim. Nie? Do 1813, bo sam przyszła armia rusko, ale zanim przyszli Rusy, to wojska pruskie zaś nazot zajęli ta miejscowość. Nie? Także tych zakrętów trochę było. Na kongresie wiedeńskim dyskutowali, do kogo ma należeć, bo tak, to co było do księstwa warszawskiego, to wnet wszystko miało dostać się do Rosji. Ja. I ruski car go ale to musi do mnie należeć, nie? Z kolei zaraz za Przymszą, a my są tak kilometr od tej Przymszy w tej chwili, zaraz za Przymszą mamy Austrię. No to cesarz austriacki go ale to jest blisko nos, to my chcemy to dosiąść. No i nie poradzili się dogadać na tym kongresie wiedeńskim i to ostawili. Powiedzieli, te 3 wsie ostawimy na osobne dyskusje. Potem ambasadory dyskutowali, listy posyłali między Petersburgiem, Berlinem, a między Wiedniem. No i dopiero w 1817 roku, a kongres się skończył w 15, w 17 roku zdecydowali, że Kosztowy i Mielin i Chełm będą richtig należeli do Królestwa Pruskiego jako wieś królewsko, bo to jeszcze też zmieniła się o tyle własność, że przestało to być własnością biskupów krakowskich i Skarbu Państwa Polski, a zaczęło być własnością królów pruskich. To jest jakby druga sprawa, nie? Własnościowo. I ratyfikowano, czyli wprowadzono w życie te umowy w lutym 1818 roku i to tak richtig zawarło kongres wiedeński i nos na długie lata ustawiło w państwie pruskim. Nie? Także takie mamy zawiłe. Nie, żeście to powiedzieli, nikt losy. lepiej by to nie powiedział. A co z tym Sosnowcem? Jeszcze, No, panie bo ja Tomku? powiedział, że jest synek z Sosnowca. Słychać, że godem po śląsku, że jest Śląsk ogrodowity, zresztą z dziada, pradziada. Moi przodkowie na Kosztowach mieszkają od XVII wieku, ale jedna część Kosztów nazywa się Sosnowiec, bo tam rósł las sosnowy, wszędzie były mieszane, a w jednym miejscu, tamka się rozjeżdża droga na Dziećkowice, na Krasowy, na Lędziny i na Imieleń, tamta część nazwali Sosnowcem od tego lasa sosnowego. I no, że to było śmiesznie, bo jak długo ze Zagłębio nazywała się wioseczka Sosnowice, potem Banchów tam postawili, to były Sosnowice warszawskie, śmieli się, że to jest, no i dali na południe wystawiono dzielnica Warszawy. To bez to się tak wzięło, bo ja się mianowało Sosnowice Warszawskie. Ale stacja to kolejowa, żeśmy nie? nie Banchów z żelazno, jak to było? No to po rusku, Warszawsko-Wiedeńskiej Kolei Żelaznej, tak to było. No i w każdym razie, jak to przemianowali w 18 roku na Sosnowiec, tak z jakichś powodów, może naszym było gańba, nie wiem, przestali na Kosztowach go dać na ta część Sosnowieca, że tam były władze gminy, taki zrobili plac obudowany chałupami, zaczęli na to go dać rynek i do dzisiaj tak jest, że się na ta część Kosztów go do rynek, a już nie Sosnowiec. I jak ojciec był młody, to pamiętam, osprawiał mi, że wsiadł kiedyś taki starzycek do autobusa w sąsiednich Brzęskowicach, konduktorki jeszcze były i go jeden bilet do Sosnowca.
ten autobus, proszę pana, nie jedzie do Sosnowca. Jak to nie jedzie? Na pewno jedzie. I się wadził z tą babą cały czas, aż autobus przyjechał na Kosztowy na rynek. Dziadek wejrzał na niego. Widzisz, głupia babo, tu jest Sosnowiec, a ty się nie znosz i wyszedł z autobusa. Także to tak z tym Sosnowcem kosztowskim jest. I jeszcze o jednej rzeczy powiem. Jakby my tak wejrzeli na wschód, nad samą Przemszą leżał przysiołek kosztowski, co się nazywał Biały Brzeg. Kosztowy były zakładane 3 razy. Archeologii wykopali, że w czasach wandalskich pierwszy raz. Drugi raz w XIV wieku, co niedługo po tym poszły do biskupów krakowskich, ale za rządów biskupów coś spowodowało, prawdopodobnie zaraza, że Kosztowy znikły. I biskupy krakowskie 3. raz zakładali Kosztowy, a założyli w 1599 roku, kiedy z rodu Palków, to jest najbardziej popularne nazwisko tutaj na Kosztowach i w całej okolicy, z rodu Palków dostał prawo od biskupów krakowskich, żeby przy siłku Biały Brzeg zbudować karczma. Tam był Bród na Życe i tam kupcy przejeżdżali od Bytomia, to często jeździli tą trasą. No i on prowadził ta karczma. Potem on wykupił jeszcze ziemię i był chłopem, właścicielem karczmy, chłopem był, ale nie pańszczyźnianym, był właścicielem ziemi, gruntów. Biskupy jakimś dziwnym sposobem popierali ten ród Palków i to byli sołtysy, to byli urzędniki biskupie i tak dalej. Bardzo operatywna rodzina do dzisiaj żyjąca na Kosztowach. To też trzeba o tym powiedzieć. I stamtąd po 1599 roku zaczęli rozbudowywać Kosztowy. Potem już ta strona zachodnia taki przyjął kształt Łogórek, ta nasza miejscowość, taki na pora kilometrów długi na zachód właśnie. No, pięknie dziękuję. Dziękuję bardzo. Dotarliśmy do Ławek. Ławki zostały wyodrębnione w 2015 roku z Krasów i Wesołej. A mieszkają tu moi kamracio ze studiów Gregor i Kasia. Jeśli mnie oglądacie, to pozdrawiam. Z Ławkami związany jest Johann Christian Ruberg, który narodził się w 1746 roku w Lidgenrode w Saksonii. Umrzył tutaj w Ławkach w 1807 roku. A był Steigerem na Emanuelszegengrube w Murckach. Był też, reskirował też glaswerkiem na Wesołej i wynalazł metoda wytapiania cynku mianowano śląską. Ja. I z kuli niego Śląsk wytwarzał w połowie XIX stulecia 40% całej produkcji cynku na całym świecie. 40% na Śląsku. Ja. Książę Pszczyński strzegł tajemnicy fest. No ale się wydało. Jeden z robotników, który robił u Ruberga, citnął do Königshütte i tam w werku, który był reskirowany od króla pruskiego, wszystko się wydało. Tajemnica została wydano. No i się to rozniosło. No i dobrze, bo Śląsk niesamowite bogactwo zdobył. Sumy na Wesołej. Kaj w 1762 roku powstał glaswerk. I tutaj właśnie Johann Ruberg użył swoje doświadczenia alchemiczne. No i tutaj wynalazł ta metoda wytapiania cynku w 1792 roku i powstała huta cynku, która fungowała tu do 1848 roku. I ten werk miał monopol na wytop cynku bez 10 lat w całej Europie. Jesteś przy grubie Wesoła. No ale nie jesteś we Stadtteili Mysłowic Wesołej. Po jakiemu? No bo gruba leży na granicy 2 Stadtteilów. Mysłowskiej Wesołej i katowskich Murcków. Ja je genau we Murckach, bo tutaj jest główno gruba. A jak to było najprzód? W 1911 roku zaczynają budować gruba na granicy Murcek i Ławek. Fürstengrube, która przynależy do księcia pszczyńskiego Hansa Heinricha XV Hochberga von Bless. W 1922 roku gruba pomienił miano na książę. To już jest pod kierunkiem polskim. W 1925 roku
kuplują ta gruba książę do Emanuel Seigengrube, no wtedy już Murcki, nie wiem czy Murcki już się to mianowało, no ale Emanuel Seigengrube, najpierw to było w 1925 roku kuplują. Tak je pora lot, a w 1931 roku gruba zawierają i to trwa do 1940 roku. Podczas wojny zaś jako lager roboty, jeńce tu fedrują po 1945 jako polski komunistyczny lager roboty i w 1946 roku gruba pomienia miano na harcerska. No, już w 1937 roku takie miano nadano tej grubie harcerska, w 1939 zaś pomieniono. No i tu mamy 46 rok. W 1947 roku pomieniają miano gruby na wesoła, bo budują nowo gruba wesoła, którą kuplują ze grubą harcerska. Ja, ale takie miano nie trwa długo, bo w 1967 roku gruba ta wesoła nosi miano Lenin i takie aż do 1990 roku, kiedy to zaś ta gruba stało się wesołą. Takie skomplikowane miano, takie skomplikowane to wszystko, bo ta gruba leży i tutaj po Katowskiej Zajcie i po Mysłowskiej Zajcie. Je to gruba dali, kero fedruje. Przed chwilą, że widział grubiorzy, kiedy wyłazili ze szychty. Mamy tu mocka autoku, dwa modre szyby, jeszcze dwa modre szachty, jeszcze jeden taki szacht bardziej moderny, kaj mamy szrajbunek, kawuka wesoła, no to taki turm, to też będzie szacht, z tego co myślę. W 1943 roku sytuacja na froncie wymyka się spod kontrolę Niemców. Biorą prawie wszystkich do Wehrmachtu. Też Ślązoków, którzy federowali na grubie, na Fürstengrube, którą żeście widzieli. W to miał federować wągiel, jeśli Ślązocy byli we Wehrmachcie, jeńcy wojenni, Poloki, Żydy, Ukrainioki, Rusy, a nawet Italoki. 1300 grubiorzy, jeńców wojennych federowało wągiel na Fürstengrube w czasie II wojny światowej bez te 2 lata. No ale niedożywieni padali. W 1945 roku, kiedy przychodziły tu Sowiety i Poloki, w styczniu Niemcy wystawili wszystkich grubiorzy, tych jeńców do marszu śmierci. Nie wszyscy jednakoż się nadawali. 200 wciepli do baraku, podpolili ten barak i tyle było. Potem mieszkańcy zebrali kości i wciepli tukej, już inksi byli pochowani. Tukej na Kirchhofie leśnym we Wesołej. No ale co dalej? Historia się skończyła? Nie. Przyszedł tu komunistyczny, polski i sowiecki reskirunek. Powstawały lagry i koncentracyjne i Arbeitslagry przy grubach, reskirowane od polskich komunistów. Tutaj robili Niemcy, wojoki Wehrmachtu, którzy jeszcze ostatnimi siłami bronili się za Hitlera, słabo wyszkoleni, gibko pojmani, i tutaj spoczywo 30 ze kole 300, którzy zginęli na tej grubie. Pieronie dropia się tak tym, bo tu kopruchy, przepraszam. 30 ze 300, którzy tu poginęli. Ten plac łączy dwie zbrodnie. Musimy o tym pamiętać i oddać zoca tym wszystkim, którzy tutaj spoczywają.
Są we Stadtteili Mysłowic-Larysz. Karl von Larysz w 1790 roku zakładał tu gruba Karlsegen. Nieskorzy powstawają też familoki, które tutaj są przy ulicy Laryskiej. W 2009 roku te familoki zdobyły drugi plac w konkursie Mysłowicki Diament, po śląsku Mysłowski Diament. Ostatnią tajlą na naszej strasie są morgi. Kiedyś było tu mocka uprawnej ziemi, a dzisiaj je ona wykupywano i budują się nowe chałupy. Czemu? No bo je tanio, no i je blisko do Katowic. Tutaj spod kościoła świętego Jacka z 1946 roku we Morgach byda się z wami żegnał. Przyjechał żech z wami wszystkie Stadtteile Mysłowic. Myślę, że tego nie zrobił nikt. Pokazał żech wam mocka zabytków i niesamowito historię Mysłowic. Niektórzy żeście znali ino Drajekę, mono Muzeum Pożarnictwa. A teraz widzicie, jakie Mysłowice są różnorodne, roztomajte. Przyjedźcie kiedyś do Mysłowic, na ten wschodni kraniec Górnego Śląska. Jakie plany na dalsze tajliki? Krys Woleski. Guten Tag, Rosenberg i tak dalej. Toż abonirujcie kanał, też filujcie mnie na Facebooku i Instagramie, bo co tydzień coś nowego. Czymcie się. Pyrsk.